vous avez attendu, vous aimez le Japa. Vous croyez qu'on va se bagarrer. On se connaît d'abord. Wow. Donc, ton téléphone là, c'est la magie. Ton téléphone est clair. C'est Samsung. Vous voyez que iPhone, il n'y a rien dans iPhone, je ne sais même pas utiliser l'iPhone. Avec quoi? Asia, papa. Asia. Coucou. Flore. Oui. Salut. Coucou. Bonjour à tout le monde. Bonjour à la team gouvernement, c'est ça? Oui, les citoyens du gouvernement. Mais les pédégistes sont ici, la magie seulement. Les sont là-bas. Puisque moi-même, pédégiste de mon état, donc. Non, votre seul pédégiste. Voilà, bonjour à tout le monde. Bonsoir. Merci infiniment de nous avoir suivis ce soir. Vous étiez comme ça, il faut faire le tour partout. Il y a le direct partout ce soir. Les détracteurs, on a commencé à pleurer. Ou bien, comme il fallait que tu lances. On pleurait sur Facebook ou pas. On a voté. Ils ont dit que le Njansa est resté à Garoua. Je n'ai pas deux couleurs. On est venu à Douala, le Njansa. C'est la lumière de la télé. Ce n'est pas non, c'est la lumière de Equinox, vraiment, moi-même je confirme. La preuve, voilà le direct. Voilà le direct, on brille, non? Mais je dis, ton téléphone est clair. Hein? Oui. Non, il est très puissant. Pourquoi on ne voit pas là-bas? Elle est forte, hein? Elle présente bien. Oui, oui, elle est belle. On n'a pas les chaussettes. Hein? On n'a pas les chaussettes. Oui. Non, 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 non. Oui, avec mes parachutes, Nika. C'est moi. Tu peux aussi les oreilles. Tu voulais quoi? Merci Sandrine. Sandrine dit qu'on a assuré. Tout le monde, j'ai vu dans le groupe. Tu es dans le groupe LKS. Donc, c'est pas comme ça. Un groupe là, Facebook aussi, un peu comme Kaka. On a dit que mais la voix de Flore n'était pas Flore. Non, mais en vrai. Mais là, c'est ma voix. Fais ta voix là, non, c'était différent. Et c'est vrai. L'éloquence de ça. Non, mais après, tu vois, c'est pas quand je mets mon direct. Si je mets le direct là, maintenant, s'il y a les gens, je peux pas. Il faut que ce soit seul. C'est ça qu'on a dit là-bas. Le caméraman disait que, mais comment on est stressé alors qu'on a l'habitude de faire les directs devant plusieurs personnes. Je dis, mais au moins tu es seul devant ton téléphone. Je dis, voilà. Tu vas la lâcher, tu donnes tout. Flore, je te yamo, tu as un charisme terrible. Allez travailler. Vous comprenez, non? Arrêtez de rêver que les gens vont chez les malades. Allez travailler. C'est le travail qui paye. Regardez, Ivana vend les produits. On n'est pas assis ensemble. La concurrence, c'est une bonne chose. C'est ça qui les gens pensent que non. Si quelqu'un va non. Je dis, tu peux le... Tu fais comment avec ton Dieu? Voilà. Non, on dit que maman, le promoteur que maman n'a toujours pas le prince là. L'enfant, comment on l'appelle? Emmanuel. Il a beaucoup. Il y a qui m'avait dit, maman, ta mère, elle a mis la jupe. Elle a seulement mis que les chaussures de l'enfant. Emmanuel, l'enfant, là, si quelqu'un le touche, on dit que quand la domestique qui travaille chez toi, elle doit faire attention parce que si un jour, elle touche seulement Emmanuel, elle gronde seulement Emmanuel, elle va perdre son travail. Donc c'est là, elle gronde Emmanuel, perd son roi. Hey, tout le monde connaît le nom de ton bébé. Hein? Oui, on voit que le bébé Emmanuel. Bisous à la mère et bébé Emmanuel. Elle est bien. Ah, ça c'est le chouette. Ah oui, je vais prendre ça aussi. Bon, le change de coca. Non, laisse le coca, c'est bon. Je change aussi. Tu changes. Elle ne savait pas. On ne savait pas. Le chef, ça savait. Ah oui, je veux prendre aussi ça. Oui, donne-nous ça. Il m'a dit que Flore, tu wattisais tout à l'heure, non? Mais je vois que toi que je wattisais, maman. Que tu wattisais tout à l'heure sur le plateau. Non, ça s'appelle de l'éloquence en fait. C'est ma voix, c'est pas que... Oui, je suis abeille. Bakbatoya. Depuis avant vous-même, j'étais abeille.
Mais je crois que c'est plus les gars. Maman, il y a des 500. Depuis quand vous Je suis pédagiste depuis la nuit des temps. C'est sûr que les gens qui tuent à la bloquer sont bien pleurer. On les dit seulement qu'il y a le direct, je ne peux pas voir. On va remplacer les bouteilles. Oh là là. Montre, elle fait la guerre. Marthe peut faire la guerre avec 5 personnes en même temps. Je te dis que... Mon faux profil, c'est une gens sans valider. Pardon. Moi, je vais bien. Merci, Papa Toya. Deux flotons rouges à lèvres là me plaît. Envoyez alors les cœurs. Tu vas pas garder un parfum. Envoyez-nous les cœurs, non? Qui a suivi l'émission? Vous avez retenu quoi? Il n'y a pas le verre. Tiens, il voit ta part. C'est vrai qu'il y a ouvert. Je suis avec les gens qui sont au restaurant. Oui, je suis une abeille. Je vais vous dire, moi je suis Fleur de Lille depuis 2014. Moi je la suis depuis 2014. Donc je ne rêvais même pas encore être sur les réseaux sociaux en fait. Quand moi je suivais Fleur de Lille à l'époque, je ne rêvais même pas encore être sur les réseaux sociaux. 2014. Donc je suis même abeille avant vous en fait. Comme le fleur à Paris. Non, Chanel Ngo, non. Il dort. D'accord, Elise, j'ai compris. Oui, j'étais timide, Dorine. La télé, c'est pas facile. La télé, c'est pas... Ah, ça. Je suis pas comme Robinson Pifo, qui est un habitué des caméras. D'abord, je vous il est là, il est assis là. Team SABC. C'est pour ça qu'il a vite poussé. Le Robinson Pifo qui est là. Ça a fait une très belle émission. Il a fait 32 émissions. Ouais, j'ai regardé un peu. Ah, tu regardes? Ouais. Je suis Ouais. la voiture sur le téléphone. J'ai tout suivi en fait. Donc, Liliane dit que j'ai retenu que vous nous mettez au travail pour vendre vos produits. mais en fait, c'est ça le plus. C'est seulement travailler en fait. Tu vois, Steve est lourd. Steve est lourd. Il est lourd. Il a même le poids. Je vous montre l'homme le plus charismatique de Douala. Il s'appelle Christian. Le garde de l'ombre. Ça dit, les Ivoiriens disent garçon. Voilà, garçon. C'est pas magie. Voilà. Bien sûr que je suis fiancée. Vous ne connaissez pas mon fiancé. Je ne dis pas. Je dis avec le blanc. Quand il finit avec le blanc, il part encore là-bas que... Quand le blanc est à couper sa tête, je le dis. Attends, c'était le best. J'ai dit exprès pour dire que je suis divorcée. Je vais encore me remarier avec la même. C'est pas où avec. Que Flo, mes félicitations pour tes fiancés. Vous pouvez ça pas. Ouais, je sais pas comment elle a fait pour improviser tout ça. L'autre a dit que oh, je suis arrivée rien que pour l'émission. Les gens sont aigris hein, quand même. C'est une fille qui a écrit là-bas dans le groupe là que oh, je suis arrivée rien que pour l'émission. Pour dire que tu te prenais la tête en disant ça alors. Non, mais je suis. Et même si c'est le cas, c'est possible. Non, là c'est moyen. Bien sûr, je peux pas dire. là, tu as rehaussé même l'émission. Et même quand je poste mon billet d'avion ou quoi. Demain. Robinson, Joël dit que tu l'as attaché. Tu as les problèmes, Joël. Bon, dis donc qu'on fait des châteaux avec Joël tous les jours. On avait Joël tous les jours. Non, les sorciers sont comme ça. Et là, t'as quoi? Elle a feuille de bananier. Hein? Joël, c'est qui? Ton artiste est Ouais, là. Joël plus. Non, Liliane, Jean sans valider, c'est mon faux profil.
Ne donne pas ton faux profil, donne le faux profil. Ça n'existe même pas. Attendez, non, ils vont pas bien. Donc tu es ici depuis. Non, je suis arrivé hier. Non. Je suis arrivé hier. Et tu rentres demain. Ok. C'est pour l'émission. Moi tu ne parles même pas. Elle est au niveau de Bellingham. On est en jet privé. Elle vient, elle fait son émission, elle rentre. Elle est plus au niveau de... Chef, monsieur, on peut avoir un cendrier là, s'il vous plaît. Oui. Merci, Mich. Allô? Le rouge, le bouton rouge. Oui, branche-le ça. À ta lumière. Nous avons tout fait. Dans le petit, quand tu tapes les chiffres, tu sors. C'est Dieu qui va te donner. Pourquoi quand vous dites que vous regardez la série? Posez-moi vos questions alors. Tu mets le code là, c'est un long code comme ça là. Que Flo, tu rentres sans la Tchang. Bon, ok. Merci. Non, comme tu rentres, c'est pas grave. Bon, je sais pas si j'ai encore de mémoire. Non, il n'y a pas de batterie. La Béthanie, on a dit sans publicité. 2400 € par mois. On la musique là-bas. Cette fois, c'était la Champions League. Les gens qui ne peuvent pas te regarder. Matt Chopa, là voilà. Voilà Matt. Elle est là, maman. Maman, ton téléphone là. Ton téléphone là. Maman, le gens s'en donne de ce côté. Maman. Comment tu peux dire que c'est mon téléphone? Le gens ça ici, c'est le haut. Comme les gens vont entendre que les C'est là encore. Oui, il n'avait pas l'éclairage. L'éclairage n'était pas... Non, la deuxième fois il est distancié, ça c'est sûr. C'est grave, tu vois les gens, ils vont les mettre comme ça. Non, Flo n'a pas deux teintes. En fait, j'ai l'impression que c'est... même pas fait que j'ai l'impression qu'il y a un peu l'éclairage qui n'était pas trop ça. Maintenant, il y a son fond de teint qu'elle a mis sur le visage est un peu plus... Son fond de teint un peu plus clair. On n'a pas mis ta teinte réelle. C'est-à-dire on a mis une teinte un peu au-dessus. C'est ça qui leur donne l'impression que tu as deux couleurs de peau. C'est juste une impression en fait. Et puis l'éclairage là nous a franchement assombri aussi. Regardez comment là maintenant elle brille. Voilà le direct alors, on ne brille pas. Samsung. Les nouvelles séries, les séries A, pas les Galaxy là, les nouvelles séries A là, c'est la sauce. Regarde comment tu dis là-bas. Envoyez les cœurs de maths. Envoyez les cœurs. Dès que la nourriture arrive, on va couper parce que nous on va manger. On va manger là. Ce ne sont pas les parapluies, ce sont les parachutes. Attends, c'est Brasserie qui fait ça. Ah oui. De toute façon, on te dit qu'on fait la publicité de... Merci.
Flo, tu es belle. Oh. Elle a dit merci. Oui, le Niasmo est représenté. Merci le bon Dalida. Merci. Lily. Oui, les gens s'aiment nous comme ça. Attends un peu. Ils sont carrément à deux. Ouais, vous aussi. Voilà alors Flo. Pourquoi? Dieu éternel, on te salue. Vous n'avez pas trop parlé de vos produits. Mais est-ce qu'à la télé on parle des produits? Vous m'amusez. On ne parle pas de Ce n'est pas que tu manges, on regarde Flo. Je ne suis plus dans les histoires de manger, on regarde. Je suis chef d'entreprise, je ne mange pas en direct. Ils sont en train de dire que... On dit que... Il y a deux couleurs que ici. Mais comment ils font pour être connectés des deux côtés en fait? Ils ont deux portables. Chacun a allumé ses deux téléphones. Chacun a allumé ses deux téléphones. L'autre regarde ici, l'autre regarde là-bas. Ceux qu'elle a bloqués, non, on ne peut pas faire la publicité à la télé, c'est pas possible. On ne pouvait pas. Oh, tu es belle, c'est la magie. Sinon, quoi? Elle porte un collant, c'est quoi le problème? Oui, j'ai porté le collant. Oh mais con. Les gens qui regardent la télé vont dire que mais elle a dit oh mais con. Vraiment, vous n'avez rien à faire. C'est la famille qui vous dérange. Elle a porté le collant. Elle a gnorgné. Allez voir le elle a porté les gueules. Regardez-moi ça. Oh noyau. Non, tu as que tu as publié la nudité des femmes. C'est quoi? La même con. J'étais là quand j'étais à de Nias. Elle publiait la nudité des gens. Elle a publié la nudité. Elle a porté plainte. Nudité de qui? Quand vous envoyez vos écartements aux gens. Ma faute, dis à Zoua de me débloquer. Zoua, pardon, débloque. Il y a les gens qui me supplient de son côté que pardon, débloque. Les gens, ils sont amis avec toi. Les gens, ils sont, tu sais quoi? Dès qu'elle va les faire. On a même oublié de préciser ça. Parfois, ce sont les fans qui mettent les gens en clash. Oui, c'est les fans. Ils sont. Regarde maintenant, tu dis que j'ai porté le collant. Oui, ils portent le japavisi, ils partent avec ça là-bas. Ils mélangent tout, ils reviennent. Parfois, c'est vous-même. On parle des clashs comme ça là. Les commentaires de que vos things sont neufs. Vous avez lavé. Vos things sont neufs. On a lavé. Flore, s'il te plaît, zoom les pieds. Voilà une autre personne que tu as bloquée. Apparemment, tu es une bloqueuse. Elle bloque, elle est dès que tu as le bloque, je bloque, elle te sabote. Elle dit que je la débloque, elle va me saboter. Ah bon? Elle est qui? Ça débloque même bien que ça. Ça vous donne même quoi? Non, vous les vrais cracheurs même c'est vous. J'ai dit que c'est vous les fans. Voilà quelqu'un qui te supplie. Voilà Sandrine qui te supplie, Mad. Que tu m'as bloqué, pourquoi? Débloque-moi. Quand ils me font, je ne bloque jamais quelqu'un pour rien. Si elle te bloque, voilà. Je te porte à terre dans mon utilité. Oui.
Moi-même, les gens, Sur les réseaux sociaux disent que oh, j'ai créé une secte que ça insulte les gens. Maman, moi-même, on me laisse. C'est ça qui vous fait regarder ce soir, de chanter, regarder quoi. Votez. Attendez, vous présentez la belle. Vous êtes vaincu. Que qui est vaincu? On sabote les fans, on est vaincu. Ouais, ils sont là-bas, ils sont dehors. Là-bas, je suis de l'autre côté, les images sont déjà. Là-bas, c'est clair. Là, faut la Ma photo aussi, tu as bloqué la belle. J'ai bloqué tout. La belle, que pardon, débloque-moi. Ce sont les gens qui cherchent trop les problèmes. Parfois, je ne veux même pas qu'on commande. Mais ils viennent tout dire quelque chose qui va m'énerver. Mais des fois, ils bloquent sans m'en rendre compte. Vous parlez bien ici, vous sabotez là-bas. Vous sabotez là-bas, vous parlez. Ah, Ils ont au moins 5 faux profils. Karine qui dit qu'elle te sabote, voilà. Elle dit que tu l'as bloqué parce que tu n'avais pu insulter les Dipons ou quelque chose comme ça. Que pardon seulement débloque. Les femmes là, des fois, ils ne dorment pas. Ils n'ont rien à faire. En fait, ils vont pas chercher. Non, il y a les La femmes coque à la qui suite, suivent. c'est qu'elle tourne. Que ça me fout. C'est qu'elle tourne de maman, nous sommes au Moulakato. Au Moulakato, ce n'est pas le Après, tourne à peu d'eau. près de 2 heures d'émission, les gars sont là. Allez, quoi que le tourne d'eau. Comment le banquier là-bas? Comment vous appelez Un petit sac noir. Le cabine, je ne comprends pas. Pardon. Mon numéro se balade même souvent. On a une bouteille de jus pour nous tous. Oui, on a une bouteille pour nous. Il dit que prenez, buvez et payer. Oui, on a une bouteille pour nous deux. Vous aimez trop ça. On est vraiment... Ouais, Seigneur. Que mes cils sont comme le ventilateur. Oui, encore. Il y a tiré, non? Il y a un gars qui cherche la star. Ouais, Seigneur. Là où tu viens être star. C'est chemin. Je dis que tu tentes encore un jour. Je dis que tu as d'accord. La chèvre va te clasher. La chèvre ne peut même pas te tenter. C'est que tu vas la battre. Les commentaires sont violents. La chèvre en réanimation. Et puis on dit qu'elle ne peut pas venir. Où c'est quoi? C'est mon Dieu. Ils en sont les gens là-bas. Matt, regarde le petit commentaire de Matt ici. Hein? Pourquoi? Merci pour souvenir où tu as fait la coiffure de la maîtresse au CP. Les commentaires, les paroles, j'allais dormir. Vous savez, le film est meilleur. Le film est déjà. Que Gringa s'est évanouie, elle est sur ventilation à ce moment. Qui? La chèvre de Borosang. Gringa. Non, que Gringa. Elle s'appelle Mozart. Les tarifs de location. Ouais. Les locations sont à combien? J'aimerais passer commande. Que nos visages sont revenus de Garoua, oui. Les tarifs de location. Elle ou quoi? La location où? Maintenant tu dis, la go Galassi, maintenant tu dis que Moulatako c'est chez ta mère. Tu as dit que c'est le tourne d'eau, non? Oh, merci. Désormais, je suis une femme sage. Je suis plus dans vos histoires de prix à longueur de journée. Je ne suis plus dans... Mais quand on me cherche aussi, on appelle Borosang, on doit la Ouais. battre. Borosangi c'est Elle ne qui? sert à rien. C'est qui? Je dis la Borosangi. C'est qui? Et puis, ce sont les gens même Qui t'inspire même souvent, ouais, Seigneur. Parce que quand tu parles de quelqu'un, tu vois un peu, je dois ignorer les gens. Et là, on dit que voilà, le vrai thème de Ivana, pas ici. De ce côté, voilà le vrai thème. Yeah, je vous ai méchant. Que là-bas, on a lavé. On lave le direct comment? C'est l'éclairage, c'est une question de mégapixels. Ah, oui, oui. Ok. C'est l'éclairage. J'ai mon Comment chargeur? Ah, je pensais que j'avais pris le power bank. Merci Jeanne.
Que j'ai le ventilateur sur les yeux. La chèvre du Canada. Chèvre qu'il faut au Canada. Merci Cathy. Que bon sang qui en souhaite. Ouais, les abeilles. Les abeilles sont Qui t'inspire souvent avec les noms que tu donnes aux gens là, Seigneur. Vraiment, je dis que je ne sais même pas comment ça. La type des abeilles dans la joie. Oh, c'est chaud. Oh, bravo. Oui, Oli. Une question de mégapixels, ma chérie. Je connais bien le matin. Je vais aller aux toilettes. C'est là-bas. Et puis, ce que je ne vous dis même pas, c'est que Flo m'a offert ses produits, hein, donc je vais utiliser ça demain devant vous. C'est comme ça. Les chips pour sauver Borossa. On va poser. Quelqu'un dit que je vais porter plein d'Aïkino, sinon on va respecter vos teignes. Vraiment. Non mais ça va, c'est pas grave. Ceux qui nous ont déjà vu ça avec eux. Ils savent que c'est pas notre teint. Et l'émission hier. Non, les gens font les captures d'écran. Voilà combien on était. Audience. Yes, let's me. Maman, le vrai chat de maman. Cécilia, elle va te gifler. Non, merci. Le téléphone, la clim est bien, évidemment. Oui, très bien. Tout le monde a fait. Tu vas couper pour manger. Parce que même si tu te filmes toi, tu peux te filmer toi. Attendez un peu, je vais donner ça à Dieu. Merci Gabon. Gabin. Il y a encore un autre poisson qui arrive. Il y a un autre qui arrive, je crois. J'espère qu'il va venir les condiments. Le piment, les condiments. Oui, je crois qu'il y a un autre qui arrive. Attends, dis-moi un peu alors. Non, je vais pas là. Tu peux faire la sauce. Tu peux faire la sauce. Parce qu'il y a la sauce. Tu peux pas la sauce. On est là. Ok, on a la sauce de macaroni. On mange les deux. Pifo, tu fais quoi là-bas? Tu m'énerves. Ce sont des baleines, mon frère. Mais tu as les détracteurs. Donc, je te parle, hein, Tu vas voler ça. si à mon plat chez vous, tu casses. Il y avait la tondeuse à gazon pour couper On tes n'est même plus combien? On va compter. On n'a pas compté. Si on n'a pas compté, vous allez manger un à deux. Vous mangez un. Le gros là, mais. Il mange, si on n'a pas compté, il mange ça à deux. Moi, je ne savais pas, on a pris comme ça. Lui, il mange ça, non? Oh, il Moi, mange je ça. pourrais manger avec elle, il n'y a pas de souci. Ah oui, tu manges avec elle. D'accord, mets à côté avec. J'espère. On va pas. Après, il y a un talon pour la télé. Coucou Mockdown. On va manger. Pourquoi? Pourquoi tu as ça ici? Puis il faut remettre l'argent du libérateur. Il a acheté la voiture avec.
te vend une, non, ça vend pas. Ma soeur, on va laisser le comprendre ensemble. Ah, ok, d'accord. Ok, on mange. Oui, moi j'en veux. Non, on mange demi, on va passer. Il faut dire qu'il a acheté la voiture avec la rente de longueur. 2 voitures. Il a acheté 2 voitures avec. Il faut toi et ta mauvaise bouche là, ne fais pas jouer le dossier de Joël. Tu as attaché l'enfant au truc. Pourquoi? J'ai dit que pour Joël. Depuis quand? On est ensemble il y a 2 semaines. C'est depuis des années. Regardez France Africa le 6 novembre, toutes les chaînes africaines. Quand vous allez voir le clip, prenez ça, vous masturbez avec en fait. Donc le direct, non. Donnez la tête à Pivot. Mais Pivot là tombe mal ici. Vous mettez devant le direct. On va manger, attends. Voici la tête. Voici le ventre. Voici la queue. Voici les mignons. Et voici le jus que je bois. Chouette. Un produit de brasserie. Depuis que tu filmes ça là-bas. Comment tu fais tes choses? C'est pas que demain on va t'introduire. Mais ça. Pas de placement de produit. C'est chacun maintenant. Tu vas étonnant, tu viens Bon. Je retire ma tête sur tout le direct ici. on a dit que tu as maillé dans de longueur. Il a quel argent? Ouais, longueur, super. Ouais. Yo, ça, il faut respecter les aînés, c'est important. Puis-je avoir le piment, je vous en prie. Fleur de Lila, elle aime commander. C'est normal, non? Flore, s'il te plaît, le piment. Le piment. Merci, Gara. Et tu peux manger les fruits avec rien. En fait, l'habitude, on comme ça. On lui mange dans le poids. Après les 23 oui, après les 23 N'oubliez pas le nias, moi. N'oubliez pas de venir commander le nias, moi. Une nouvelle liste est ouverte depuis hier. Oui, Owen, il va se suicider sur le voir le coup ici. Il est même il y a mort. Merci, Joie Didi. Ivana Borosang, il va te clasher. J'espère que tu es prête. Je connais d'abord que c'est qui. Une chèvre perdue. On dit qu'elle va me clasher. Je sais moi la connais. Elle saute là-bas comme le... Le pipo, il faut aller tailler tes ongles. Tu n'arrives pas. Amenez-moi la voiture. Ça dit que... Ouais, c'est vrai que c'est mon oublié. J'allais dire qu'il y a certains fans aussi qui poussent les gens à bout, franchement. Mon sang qui c'est la chèvre. Bon appétit à tous. Merci. Mangez, non. C'est moi qui j'attends pour manger. Non, il commence. Moi, je mange pas trop, les soeurs. Mange, je vais te suivre. Tu crois que je fais le comportement? Si moi je commence à ça, tu dirais que tu Ah non, Ivana, elle joue pas manger, elle est en live. Tu me connais même pas bien. Annabelle, si tu as fait ton dépôt, on va t'appeler demain.
Maman de Darel, ça ne te regarde pas ma chérie. Arrête de jouer avec la ça vérifie au niveau de ta batterie. Aussi un avantage de ce téléphone, la batterie est puissante, c'est la magie seulement. Le Premier ministre, Julie. Vous les gens du dos, hein. Vous prenez toujours beaucoup. Vous sortez beaucoup, vous les gens de la nuit, tout ça. Vous sortez beaucoup. Moi, je fais en fait. Vous sortez beaucoup tous les week-ends. Bye bye. Dans la vie. Dans le média. N'oubliez pas de venir commander le Nias moi demain. C'est au produit de l'heure.